Hnub no tuaj nrhiav tshuaj tom hav qhov kwj no na. Nrhiav ib tug tshuaj, tus tshuaj rau me nyuam qub qub thiab nku nku no na. Thaum ntxov mas ntawm no muaj ntau tab tam sim no tawm cov tib neeg tuaj muab muab thiab muab tag lawm los cas nrhiav tsis pom li lawm. No yog kuv tus tij laug na, nws coj kuv tuaj muab na. Yog yam koj los? Yam no mas lawv hu ua cawv cij fooj los? Cawv cij fooj na. Yam no mas muab coj mus rhaub haus na. Rhaub haus mas nws yog ib yam tshuaj zoo heev li na, zoo rau me nyuam qub qub thiab me nyuam nku nku, me nyuam hnoos hnoos thiab na. Me nyuam thiab cov neeg laus neeg loj neeg me los nws yeej zoo tag na, tab hnub no tus me nyuam nws muaj tsis hnoos hnoos thiab qub qub, ces kom tij laug coj tuaj nrhiav tus tshuaj no coj mus rhaub haus. Nrhiav tau tus no lawm, ces peb yuav rov qab mus nrhiav ob peb yam ntxiv thiab. Nej pom tus tshuaj no, tej zaum ntshe nej muaj ntau tus paub thiab tab muaj ntau tus ntshe tsis tau paub txog tus tshuaj no thiab. Tus no, tus tshuaj no lub npe hu ua cawv cej foob no na. Peb nrhiav tau tus no lawm ces mus nrhiav peb yam, peb tug tshuaj ntxiv xyaw tus no coj mus rhaub haus. Yam tshuaj no nws tsis tshua muaj ntau na. Kuv mam li, ntawm no muaj tsis tsau tsau, cia li kuv mam li kuais kom ze ze rau nej ua zoo ntsia, nej thiaj yuav pom meej na. Txog no pom pom kev no kuv mam li kuais kom ze ze. Nws zoo no na. Tus kab zoo no na, ib yam ib yam no. Muaj cov sib txhov na. Muaj dawj cov caag dawb dawj kawg huv tes koj loj. Cov ntau cov kaum kaum kawg tshaj tshaj taw os. Plaub yam. Cov no haj caag nqeeb haj zoj rau haj raag deg. Plaub yam nka. Cov nyuag kws ua qhua taum qhua pas tej tsis tshua ntau lawm. Tsis tshua ntau, txeeb kub kub, xwb nku tej, muaj cov ko coj rhaub haus tag ntshe ces ntau. Yog paub hau no. Tus no yog muab coj mus, yog muaj tau cov kab ntxhov ntoo no muab kab ntxhov ntoo haj, xyaw tus tshuaj qaab zib haj, haj tus tag kis koj has yog tus, tag kis koj tas yog tus, loos xooj kus ka. Plaub yam nqaj haj ka. Ces peb muab tau tus tshuaj no lawm na, tau tus tshuaj no peb yuav caij tsheb no rov qab mus pem tsev mam li rov qab mus nrhiav peb yam ntxiv thiab coj los rhaub haus. Seb yog nej txhua txhua tus nej pom qhov twg muaj tej no, nej ho muaj cov neeg yam li nku nku thiab nws kub kub tes kub ib ce tej no nej ho nrhiav coj los rhaub haus seb puas pab tau thiab. Peb los ntsib no xwb, muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.